Pero tin risikonan ku mi ta kere hopi hende no sa di nan. Uno di nan ta web, un fiansa ku nan a hasi komo Utilities NV. Suma hopi grandi. Hopi hende no sa mes, Parlamento sigur ku no. Kamer a duna nos un rapòrt basta ekstenso. Mi no ni yega na dje pasobra nos tin un lei basta heavy pa otro siman. I a duna un rekapitulashon di kiko ta den e rapòrt. Mi tin ku bisa si ku ta ta hopi informashon i nan no a bai den tur detayes. Si ta ta eksaktamente dor ku no tin tur detayes ta hopi difísil pa duna un komentario riba bo pregunta. Si ta realmente mi no por duna ningun komentario pasobra mi no a ni lesa e rapòrt ainda i e tabata hopi informashon den un ora so tabata tin. P'esei no por hasi muchu pregunta tampoko. Ke men esei mi por bisa bo. No, no, lokual mi ke men ta ku wak, web a hasi hopi kontrakt. Manera por ehèmpel, nan kabi sera un kontrakt ku un kompania pa e planta di awa. I asina ei mi ta kere nan ta hasi hopi otro rapòrt pa mantenshon, pa ekspanshon. Mi no sa en spesífiko kual rapòrt, kual kontrakt nan ta refiriendo na dje. Anto mi ta kere ta e ta importante pa mi ta bon informá promé ku mi bisa algu. Mi no ta e tipo di persona ku ta duna komentario riba nada si mi ta bon informá promé. Mi ta e persona ku ta mi ta lesa, mi ta studia, mi ta hasi pregunta promé ku mi sali papia. Pasobra si no mi ta djis bai bisa algu ku despues no ta klòp i ami ta zòrg semper pa mi ta bon informá promé. Si ta mi no ta bai trese ni pa prensa ku ta gusta gòlpia anto tampoko pa pueblo. Algo ku no ta na su lugá. I mirando ku awor ku matriz esaki dilanti, señor Beliz lo bai tira un bista riba e rapòrt vooral e parti di risiko? Laga mi laga mi bisa esaki, despues ku nos a sinta ku Ara, wak, i pa pa pueblo por sa ku mi ta un persona hopi serio. E promé kos ku mi a hasi, mi di, oke, informashon ku nos a haya den su totalidat, no spesifikamente riba bo pregunta, pasobra ta tin hopi kos mas ku ta ta mustra no no bon at all. Si ta e ora ei mi a hasi un sita ku CAD, anto djaluna ku a pasa mi a bai CAD i mi a keda sigur un dos oranan einanan ku tur mi preguntanan bon prepará i riba kual mi a haña hopi kontesta i mi ta planifiká tambe pa hasi un tambe pa hasi un afsprak ku Ara mes. Pa haya mas claridad ainda riba e asuntonan cu mi ta interesa of cu mi ta wak cu mester un mehoracion. Esaki ta importante pa mi. Como como parlamentario mi tin varios iniciativa di ley pakico pasobra mi ta kere den trece solucion tambe. Mi ta wak e problema anto nos sa cu eigenlijk un gobierno no ta sinta pa cuater aña, ta sinta pa Tres aña, tres, kuater luna, pasobra e ultimo seis luna no por hasi nada i pa forma gobièrnu ta tantu luna. Si ta, si ami por aportá algu, lo mi bin ku esei tambe. Si ta ami ta trahando riba un idea ora ki si tin posibilidat pa tur e kosnan ku ta bayendo malu segun Algemene Rekenkamer, ami ta mi ta pensando kiko ami por hasi pa trese kambio den esei. Djis pa pueblo sa e ora ei. Ku mi ta hasiendo mi huiswerk, ku mi ta bezig ku e tópiko, ku mi ta bezig ku e rapòrt di ARA aki i mi ta investigando pa asina mi por brinda pueblo e informashon korekto. Pa asina ei tambe nan por ta bon informá, pero tambe hopefully ku un solushon riba mesa.